ve kaˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a shaꞈ yuˬ k'awꞈ ve lawˬ laiˉ g'aˇ. Hk'e te leh shiˉ laiˬ jaˇ ve ngaˬ hui bon hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ kaˇ maˇ hpehꞈ, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi oˇ teˇ maˬ k'oˆ a leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ leh meuˉ k'o aˬ htoꞈ ma le oˇ teˇ maˬ oˇ ve maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw g'uiˇ paˍ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh ca tuˬ kaꞈ ci leh maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te shawˉ te iˍ htaˇ, awˬ leh meuˉ yawˇ g'uiˇ g'aˇ ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma law a ve oˇ teˇ maˬ yawˇ nyi maˇ mawˬ k'o yawˇ maˇ cuˇ caˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh yaꞈ nyi hk'aˬ te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo te kuiˬ te cawˇ ve chi hk'a peu-eˬ te g'a leh, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ le oˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, chi teˇ maˬ k'oˆ ve hk'aw nehˉ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ aˉ ve mehˍ. Nehˉ hk'awꞈ awˬ leh meuˉ awˬ lawn k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˉ awˬ lawn k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ daꞈ sheˍ a yehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve nyiˇ ha shehˍ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ pa k'ai chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve loˍ ve sheˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve chi aꞈ ca nyi leh shiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ chi awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Maˇ heˆ k'o g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ leh meuˉ g'aˇ hteꞈ yuˬ cuˬ e chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh nawˬ to laˇ gaˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ g'a kaˇ chehˇ ve chi beuꞈ liꞈ sha taˇ ca g'a k'o teˇ nyi daꞈ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ ca maˇ g'a yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma kaꞈ luˬ ve ceˇ, maˇ heˆ ceˇ, yaꞈ ve ceˇ, cha ve ceˇ, suh ve ceˇ, naˬ ve ceˇ, soˇ ve ceˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e te jaˇ leh ngaˬ hui muiˬ ve kaˇ vuiˬ ve vuiˬ caˇ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ te a ve mawˇ kaꞈ, chaw haiˉ ca hkiˉ a maˇ heˆ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ ngaˬ paˍ laˇ teˇ hk'awꞈ laˇ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ shiˍ awˬ nu chi g'a caˇ tuˬ naˍ maˇ g'a caˇ tuˬ naˍ, awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ g'a maˇ g'a kaꞈ a shu ca k'oˆ g'a le. Teˇ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ lawn kaꞈ g'aˇ hteꞈ pa leh yuˬ kaꞈ maˇ g'a la chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi kaꞈ g'a nyi shiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hpawˇ law meuꞈ ve kaˆ ve chi ma maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ meuꞈ kaˆ chehˇ ve teˇ nyi le laiˉ laˬ gaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ca nyi k'o ngaˬ hui g'a nyi leh g'a mawˬ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˆ cuˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chi hk'a dehꞈ ca nyi laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ. Chi oˇ ngaˬ lawˇ hk'aˆ hk'aw chaw vawˆ suh ve le. Shehˆ hk'aw po la htaˇ, naˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ caˇ leh oˇ teˇ nyi teˇ kuiˬ teˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ vawˆ suh la. Oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve nyi chaw maˇ dawˇ gaˬ mehˍ. Laˇ awˬ yaˇ k'awꞈ chi hk'e te puiˉ a law tehꞈ ngaˬ hk'e te yoˬ leh oˇ nyiˇ shiˉ g'a chehˇ jawˬ aˉ ve le. Awˬ g'aˇ chaw ca nu maˇ heˆ kawꞈ jaꞈ ve teˇ hpaˍ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yehˬ g'a mawˬ ve hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ kuiˉ a laˇ ve oˇ หนองบัวลำพู k'oˆ ve. Oˇ hk'e ca laˇ leh chi ngaˬ kuiˉ a laˇ ve chi awˬ lawn chi taˍ haˉ teˇ g'aˇ oˇ awˬ yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ loꞈ e leh teˇ yaˇ kaꞈ 42 g'aˇ laˇ vawˆ suh piˇ law. Teˇ hkui teˇ ve le naˆ oˇ ve yawˇ taˍ haˉ maꞈ cawˬ leh le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ chi America ve oˇ ve Christianity Today k'oˆ ve magazine le ngaˬ caˉ daꞈ laˇ leh, nawˬ Htaiˇ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e nyi mawˬ le k'oˆ leh chi ngaˬ bvuhꞈ tcuh laˇ ve le. Oˇ bvuhꞈ kaˇ ve online hk'aˬ htaˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ k'oˆ g'awˬ chehˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve aꞈ ca kaꞈ nyi leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ca nyi k'o awˬ baˬ hpawˇ ceh maˇ mehˍ ceuˉ caꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca nyi htaˇ k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ shaˍ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˍ hk'aˇ kaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Teˇ nyi k'o k'oˆ a ve maˇ heˆ ve, maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma chaw ehˉ ca maˇ la tuˬ maˇ heˆ. Chi aꞈ ca nyi laˇ k'o hk'a peu-eˬ k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ chi aꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha awˬ yaˇ neˇ la peuˬ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve aꞈ. Chi aꞈ teˇ k'oˆ leh te maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hinˉ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ leh k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a na g'a cawˇ ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ teˇ geh awˬ lawn chi ca nyi leh ngaˬ hui chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ a ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ te ve le. Ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ to haꞈ shaˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ lonˉ cawˬ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve oˇ htaꞈ nyi mawˬ tcuh gaˇ jaˇ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve teˇ nyi k'o, dawˇ law kuiˬ cawˬ leh te ve mehˍ. Awˬ chi teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ hk'a nyi le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve G'uiˬsha kanˉ hk'a chi ma gu a laˇ ve maˇ jaˇ sheˍ law a ve aꞈ. Chi pa taw chi htaꞈ ngeh chaweh ve hk'aw lo nyi mawˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a gu cawˇ ve a ciˉ Liꞈ hpu chi shehˆ teˇ taw yehˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, chi hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve dawˇ hk'aˇ te le. Awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ tcuh sehˉ k'oˆ a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw kaꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ leh chaw kaꞈ taˆ e ve ceh k'oˆ a le, chi shehˆ maˬ. Chi shehˆ maˬ ceh g'a kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve, ngaˬ hui dawˇ law jaˇ awˬ k'awˉ teˇ maˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve hk'a peu-eˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te yaꞈ laˇ ve htaꞈ g'a na g'a ve. Yaꞈ nyi oˇ kaꞈ ceh k'oˆ le, ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ ti shehˆ ti ceh na g'a gaˇ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ shehˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi g'a na g'a ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi k'o, oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ yoˬ, teˇ geh k'oˆ ve shehˆ ti lonˉ cawˬ ve chi htaꞈ ngeh chaw ve hk'aw lo awˬ yanˇ yuˬ leh, awˬ g'aˇ shaˉ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. A k'aw lonˉ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ te laˇ leh mawˬ daꞈ kuiˬ chi hk'aˬ kaˬ lo le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'o maˇ heˆ mehˍ. A k'aw lonˉ teˇ htehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi k'o mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve cawˇ, moˬ cawˬ kuiˬ mvuhˇ hpeꞈ lo cawˇ kaꞈ yoˬ hk'aw mvuhˇ naꞈ maˇ shiˍ. Hk'a cawˇ cawˇ teˇ nyi shehˆ kiˉ lo lehˬ mui cawˇ ve chaw neˇ ca taˆ e k'o le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve teˇ geh nyi laˇ sheˍ. A ma teˇ hkui 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 13 leh 14 hk'aw cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo chi mawˬ daꞈ tuˬ a shuˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh peuˬ ve chaw a k'aw lonˉ teˇ moˍ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve leh yonˍ hehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh cawˇ kaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aˇ le chi g'a na g'a cawˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh k'oˆ ve teˇ nyi k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ to awˬ suhˉ teˇ pawˆ teˇ g'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ a ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 13 chi hk'e k'oˆ ve chi k'oˆ lo bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ dawˇ lo kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ kaꞈ k'oˆ ve le. 15, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e to laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hk'a na le, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ hk'aw kaꞈ gaˬ ve le. Cawˇ mvuhˇ hk'e lo mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, hk'aˬ nyi le, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, awˉ lawˉ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw caꞈ daꞈ maˇ heˆ chi shehˍ leh laiˉ kaꞈ ca tehˆ nyi k'o, chi teˇ maˬ awˬ lawn chi k'oˆ gaˇ laˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a k'aw lawˉ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ nyi oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o chi, chiˇ taˆ e ve k'oˆ ve, cawˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ e leh cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ moˬ hk'aw ceh ngaˬ hui htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, hk'e k'o yawˇ teꞈ laˇ awˬ teˇ chi cawˇ mvuhˇ hpe mehˍ. Cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Cawˇ mvuhˇ hpe lo ceh mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ a ve chaw hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ ca k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te chiˇ taˆ e tuˬ ve maˇ shehˍ chi hk'e naˍ, leh chaw hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ pawˆ teˇ awˬ ha kaꞈ pa ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ leh teꞈ tu la tuˬ ve chaw hk'aw lo chiˇ taˆ e chi g'a yuˬ chi nyiˇ moˍ cawˬ ve a k'aw teˇ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ leh suh peuˬ ve chaw a k'aw lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ awˬ to kaꞈ pa ve awˬ hk'aw lo cawˇ taˆ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ moˍ hk'oˆ lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e ceh ceh ve, laiˉ kaꞈ ca hpeuꞈ nyi leh awˬ lawn chi teˇ maˬ meh hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve chaw shiˍ gaˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve le chiˇ taˆ e ve chi teˇ maˬ. A na taꞈ chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ. Chiˇ taˆ e ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ ca nyi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ laˬ ve chi cawˇ moˍ hk'oˆ ceh mawˬ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo yuˬ leh suh taˍ ve chaw awˬ pon taˆ taˆ hk'e te shuˍ jaˇ Liꞈ hpu ca nyi k'o, chi pa taw chaw hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca hpeuꞈ nyi leh hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ mawˬ tuˬ ve chi fuiˍ leh ca maˇ g'a mehˍ awˬ hk'aˇ. Teˇ hkawˇ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ chi htaꞈ maˇ shiˍ, anˇ tiˉ teˇ g'aˇ na ve yoˬ. Maˇ shiˍ teˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh maˇ shiˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ shiˍ-a mehˍ. Awˬ teˇ g'aˇ nyi mawˬ tuˬ yoˬ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo ca shiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ca hpeuꞈ nyi leh shiˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ ca nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, maˇ shiˍ le nyi-a nyi, chaw hk'awˇ k'oˆ ve yawˇ yaˇ la ve tawˇ cawˬ ve. Chaw hk'awˇ laˬ leh, lehˬ yehˬ teˇ yehˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ca yiˉ yuˬ ca dawˆ la ca yuˬ la tuˬ chi awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ k'oˆ a chaw ca k'oˆ maˇ nyi-a. Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ 5, 1 Peˍtruˆ hpeuꞈ maˍ ve kaꞈ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ k'oˆ ve mehˍ, chaw hk'awˇ, chaw hk'awˇ, chaw hk'awˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw te yawˇ meh chaw hk'awˇ ca tehˆ ve leh maˇ daꞈ ve mehˍ, teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ laˬ ve chi chaw teˇ g'aˇ maˇ shiˍ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve, shiˍ k'o shu maˇ laˬ mehˍ. Maˇ shiˍ chi beuꞈ teˇ k'o oˇ ve call center te ve teˇ laˬ maˇ shiˍ le, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ heˍ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ le oˇ ve a. Lawˇ hpaꞈ pa taw laiˉ g'a k'o hpu kaꞈ laiˉ laiˉ laˬ suh awˬ paˆ heˍ ve hkawˇ na ve g'a gaˇ jaˇ ve pa taw beˬ a laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ maˇ awˬ chi nehˉ maˇ jawˬ maˇ hpu htaˇ laˬ ve. A shu teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ. Leh chi beuꞈ k'o chaw yaˇ te maˇ chaw hk'awˇ a shu teˇ g'aˇ laˬ k'o nehˉ teˇ k'awˇ keu a ve le. Oˇ htawnˍ ve te ve. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ ca shiˍ la tuˬ ve chi chi hk'e le awˬ hk'aˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ maˇ shiˍ mehˍ. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ shu hk'e tawˇ hkawˇ yaˇ ve nyi. Yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve yehˬ shaw shehˍ hpaˇ, oˇ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Yehˬ shaw shehˍ hpaˇ, yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ chi yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve hk'aˬ htaˆ maˇ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi oˇ hk'e teˇ yanˇ mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ, ngaˇ g'aˇ naˍ maˇ cawˬ, kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ, ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ maˇ cawˬ. Leh pawehˇ hk'aw loꞈ e tuˬ ve chi nyi ngaˇ g'aˇ kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ ve k'o gu hehˇ leh, oˇ ve pawehˇ hk'aw loꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e leh kawˆ faiˇ cawˬ maˇ gu hehˇ. Chi teˇ maˬ ca nyi laˇ k'o, chaw ca kawˆ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Laˇ g'a k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la ve chi teˇ maˬ gu hehˇ ve chaw ceh hui vaˬ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve, chaw ca kawˆ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ meh hpawˇ leh maˇ gu hehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'awꞈ k'oˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ nyi kaꞈ dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o, hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ ve chi chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ pawehˇ hk'aw loꞈ e tuˬ ve chi maˇ shiˍ. Chi pa taw yaˇ miˇ haˉ chi teˇ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ te g'a ve ceh lehˬ gu hehˇ ve teˇ maˬ mehˍ, maˇ shiˍ pa taw. Yaꞈ sheˍ ngaˬ shaˍ teꞈ piˇ laˇ jaˇ ve kanˉ yehˇ kaꞈ nawˬ a shu nawˬ ca htiˍ la tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e ca faˍ g'a le. Faˍ g'a laˇ-oˬ teˇ maˬ, faˍ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ to nawˬ lehˬ kaˇ g'aꞈ htaˇ hk'a dehꞈ faˍ g'a ve chi teˇ maˬ ceh yoˬ. Shaˍ teꞈ g'a te ve i-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ pawˆ nawˬ htiˍ la tuˬ chi nawˬ faˍ maˇ g'a te hpawˇ dawˇ nyi k'o, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ chaw ca daꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ nyi k'o ca shiˍ la chiˇ taˆ la ve chi teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ mawˇ kanˉ te geh chi beuꞈ k'o nawˬ oˇ ve g'a hteꞈ k'oˆ a pa maˇ mawˇ shiˍ g'a hteꞈ hteˆ chehˇ ve ceˇ. Chaw paˉ teˇ cehˬ oˇ paˉ teˇ cehˬ ve k'o teˇ cehˬ teˇ chaw paˉ g'a hteꞈ hteˆ chehˇ daꞈ nyiˇ g'aˇ hteˆ chehˇ teˇ g'aˇ baˬ teˇ g'aˇ chehˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi maˇ jawˬ maˇ faˍ ve teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ ve chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ chi aꞈ nyi k'o nyi a taꞈ cawˇ mvuhˇ hpe lo mawˬ daꞈ tuˬ ve chi meh hk'aˬ hk'e te tuˬ le ngaˬ hui maˇ shiˍ ve a. Te g'a ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve gu hehˇ ve mehˍ. Chi pa taw na nyi laˇ a meh teˇ hkui sha g'uˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ maˇ heˆ k'o shawˉ awˬ ca shiˍ la k'oˆ k'o nawˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ laˇ. A nyi teˇ shiˉ awˬ lawn chi kaꞈ teˇ pawˆ maˍ ve, na nyi piˇ ve shawˉ teˇ shiˉ maˇ k'o shawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o nawˬ hehˇ awˬ laˇ. Taˇ laˬ sheˍ k'oˆ ve yoˬ. Bon kaꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ maˇ g'a hpehˇ sheˍ laiˉ ceuˬ, yaw kuiˬ yaw cawˇ kaꞈ maˇ g'a cawˇ, yaw gu kuiˬ kaꞈ maˇ g'a gu sheˍ, taˇ laˬ sheˍ k'oˆ ve maˇ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ le, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ ve hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aˬ htaˆ laˬ ve chi yawˇ maˇ k'oˆ a laˇ le. Hk'aˬ htaˆ ca shiˍ leh chi maˇ k'oˆ a laˇ le. Leh yehˇ laˇ ve chi awˬ ceuˬ chi awˬ ceuˬ yehˇ laˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Yawˇ laˬ ve chi chaw hk'awˇ hk'e laˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hk'e k'awꞈ la, awˬ yanˇ maˇ k'oˆ piˇ piˇ leh k'awꞈ la ve, chi pa taw yehˬ shaw shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a gu hehˇ ve, maˇ heˆ leh k'awꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Chaw haˉ oˇ pawehˇ hk'aw, laꞈ k'awꞈ toˇ hk'aw loꞈ e ve awˬ yanˇ law ve chaw htaꞈ pawehˇ hk'aw gaˬ tuˬ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve hk'aˇ yawˇ g'a law nyi ve ceh, g'a gu hehˇ ve ceh teˇ k'oˆ a ve leh, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ na g'a ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ le le teˇ hpawˇ dawˇ k'aw nyi a taꞈ sheˍ meh. Laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ law ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ maˇ la sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ to k'ai-oˬ ve meh. Hk'e te g'a te ve meh. Hk'aˬ htaˆ maˇ shiˍ meh teˇ g'aˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve, yaꞈ ve luˬ ve gaˬ la puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ aꞈ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve te leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chi dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ g'a cawˬ leh, a shaꞈ g'a cawˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ shaꞈ teꞈ g'a g'a ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve teˇ maˬ gu hehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve meh. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve daꞈ jaˇ chi, Roˉmaꞈ 13 k'oˆ ve, chi hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ awˬ yanˇ lehˬ, zuhꞈ nawˇ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Chi pa taw mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ te ve awˬ hk'aˇ htaꞈ taˇ k'awꞈ te, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'a tiꞈ te k'oˆ ve, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-a peuˬ. Ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te leh te ponˬ te leuˉ ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te-a veuˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaˇ suh taˇ k'ai tehꞈ Roˉmaꞈ hk'e leh k'oˆ-a ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ chehˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve meh. Awˬ lawn chi k'oˆ a k'o, awˬ kaꞈ maˇ caˇ caˇ te leh, oˇ awˬ kaꞈ ce leh bon lawˬ ve teˇ maˬ te maˇ k'oˆ mehˍ, teˇ hpaˍ-oˬ. Laiˉ g'aˇ awˬ lawn chi kaˇ k'o, kanˉ kaꞈ maˇ te, shaˍ maˇ kaꞈ maˇ te, heh kaꞈ maˇ te k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ ve chi, oˇ hk'e dawˇ hk'aˇ maˇ piˇ mehˍ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ceuˇ caˬ chi hk'e na g'a jaw ve peuˬ-a ve yaˇ awˬ hk'aw lo, chi pa taw chi yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ hui kaꞈ te kuiˬ te cawˇ ve chi hk'a biˇ g'a te g'a ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ law kuiˬ teh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la ve htaꞈ gu hehˇ jaˇ leh, coˇ kaꞈ yawˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo bawˬ daꞈ tuˬ ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi, oˇ ve htaꞈ vawˆ yeˬ hoˉ yeˬ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ hk'aˬ le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma kanˉ le. Awˬ hpawˇ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ g'a te ve awˬ miˇ ma pon, awˬ miˇ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ pon g'a cawˬ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e yaˇ hk'oˆ g'a nyi ve, yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ piˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ nyi sheh k'ai paˍ k'o daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ, ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, chi yoˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ leh awˬ vuiˬ chi g'aˇ hteꞈ te k'ai haꞈ shaˆ chi lehˬ, gu hehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi g'a na g'a ve laiˉ g'a hk'e k'oˆ a k'o, oˇ maˍ yaꞈ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ chi beuꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ maˇ te te leh oˇ ca law e ve te ve awˬ yanˇ oˇ hk'e te ve taˇ te oˇ hk'e laˇ. Oˇ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ heˆ liꞈ hpu k'oˆ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa ceh shiˍ ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, shaˍ teꞈ taˍ-oˬ maˇ heˆ k'o gu chehˇ shaw chehˇ-oˬ. Chi teˇ maˬ ceh tawˇ piˇ laˇ ve. Chi pa taw chi awˬ leuˉ ngaˬ k'oˆ maˇ g'a ve awˬ lawn chi. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ ca shiˍ la tuˬ ve gu hehˇ ve g'a cawˬ piˇ ve. Maˇ heˆ leh k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ a k'aw lawˉ yuˬ k'ai kaꞈ, gu hehˇ-oˬ yawˇ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a yuˬ g'a ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi hehˇ-oˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la k'o, nawˬ zuhꞈ muiˉ k'ai htaˇ yawˇ laˬ k'o, nawˬ kanˉ te chehˇ htaˇ yawˇ laˬ laˇ. Yawˇ laˬ htaˇ hehˇ-oˬ laˇ na g'a piˇ. Awˬ yanˇ chi htaꞈ maˇ shiˍ ve hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ maˇ shiˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a gu hehˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ shiˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Gu hehˇ ve chaw k'o teꞈ chiˉ awˬ yanˇ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'a k'o awˬ g'aˇ shiˍ, awˬ yanˇ shiˍ k'o gu hehˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ ponˬ mehˍ, maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te g'a ve, suh kaꞈ teꞈ kaꞈ le, naˬ kaꞈ sha kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la k'o, gu hehˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ piˇ ve. Chi pa taw ceh nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui chaw hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chehˇ ve yaꞈ, ngaˬ hui kanˉ g'a teꞈ te ve yaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ gu hehˇ ve teˇ maˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ca shiˍ la tuˬ chaw kaꞈ k'oˆ ve chi taˆ e ve teˇ nyi, teˇ hkui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ cawˬ laˬ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ e, Liꞈ hpu nyi htaˇ, chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi g'a ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi gu hehˇ peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ kuˬ laˇ ve bon jaˇ leh, chi hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui dawˇ law k'o uiˍ jaˇ ve chi hk'a dehꞈ nyi mawˬ tcuh gaˇ ve teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi hk'a gaˬ leh g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'aˬ ma cuˇ caˇ cawˇ le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve lehˬ, gu hehˇ chehˇ ve a shaꞈ yoˬ tehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, oˇ ve lehˬ gu hehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu chi htaꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ mehˆ hpfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ ti hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ te a laˇ leh, Yeˍsuˆ teˇ maˬ coˇ muiˬ hk'oˆ mehˍ. Muiˬ hk'oˆ ceh mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ naˉ yawˇ geh chehˇ tuˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ ti fuiˍ laˇ ve chi, yawˇ ve suhˉ jehˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve suhˉ jehˬ ve k'aw jaw. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baˆ g'a mehˍ laˇ, awˬ hkawˇ htaiˇ hkawˇ kaꞈ chi awˬ baˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve. K'aw jaw, k'aw jaw k'oˆ laˇ chi teˇ kaˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw k'oˆ chi teˇ maˬ a shu awˬ pon le. Yaꞈ shu chiˇ taˆ e ve chaw hui awˬ pon mehˍ. Suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ, yaꞈ shu chiˇ taˆ e ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve cawˇ shiˍ taˆ e ve chaw awˬ pon htaꞈ ceh suhˉ jehˬ ve chi kaꞈ meh mehˍ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon suhˉ jehˬ le. Laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve. Aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ le nyi a. Laꞈ shawnˍ chi nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha kanˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha aˉ yaˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'awꞈ ma cuˇ caˇ leh hk'awꞈ ma te aˉ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'aw leh shawˍ leh suhˉ jehˬ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ neh taꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a deh ve maˇ shu daꞈ, maˇ shu daꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ le taˇ ve maˇ shu daꞈ, piˇ ve te ve maˇ shu daꞈ, G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ shu daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aw lo hk'e cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, te aˉ ve daꞈ ve k'oˆ maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chaw k'awꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'oˆ chaw k'o le k'aw jaw awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ suhˉ jehˬ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo k'oˆ htaˇ lehˬ, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon uiˍ ve k'aw jaw kaꞈ k'oˆ a ve, aˬ meh teˇ hkui tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ nyiˇ hkawˇ yehˇ tuˬ le. Chaw kaꞈ suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'o, awˬ k'awˉ teˇ maˬ chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi nyiˇ ceuˬ k'oˆ a, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ k'awˉ teˇ maˬ le behˇ maˬ. Heˇ heˇ ve laꞈ shaˉ hkawˇ behˇ maˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ chiˇ taˆ ve hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ tuˬ ve chi teˇ maˬ yoˬ, laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve. Teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hui mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ meh teˇ hkui k'awꞈ mawˬ tuˬ ve nyi taꞈ ceˇ. Chaw kaꞈ maˇ heˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve oˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aw lawˉ chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o Laˇ huˍ ve nyi 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:10 yaꞈ shu ve, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ ve k'aw jaw k'oˆ ve, leh Roˉmaꞈ 14 k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve behˇ maˬ chi yehˇ ve, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'oˆ ve, fuiˍ maˇ g'a Laˇ huˍ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ ca nyi k'o chi teˇ maˬ meh Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui lawˬ a ve mehˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ suhˉ jehˬ tuˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. A shu ma pa taw le, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ oˇ teˇ maˬ chaw peuˬ aˉ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'o yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ hk'aw bvuhꞈ keu leh teˇ nyi k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a oˬ ve yoˬ. Chi maˇ cawˬ oˇ teˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui leuˉ ve suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ chaw hk'aw lo hpuˇ leh aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ g'a tuˬ ve oˇ teˇ maˬ lawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'aw jaw chi teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve, k'aw jaw hpfuhˇ e ve k'oˆ ve le chaw hk'aw, chi teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ oˇ kaˬ lo le, maˇ yonˍ ve chaw hui htaꞈ suhˉ jehˬ leh, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw k'awꞈ ma chehˇ kuiˬ g'a kuiˬ ve te tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chi k'o, taˇ dawˇ lawˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'o suh ve yoˬ co hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve oˇ teˇ g'aˇ lehˬ chaw hk'aw lo moˬ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ kuiˬ maˇ loꞈ kuiˬ ve chaw teˇ dawˇ cheˇ leh yaꞈ nyi peuˬ ve mehˍ. Chi pa taw nyi htaꞈ ma leuˉ a leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma kanˉ te yaˇ ve chi g'a tuˬ g'a dawˇ nyi. Chi nyi laˇ sheˍ. Nyiˇ ceuˬ chi teˇ maˬ hk'a te peu daꞈ le. Shawˍ paˇ jeˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw chehˇ, yonˍ ve chaw hui pon ceh. Yaꞈ hk'aˇ k'aw jaw hpfuhˇ ve ceh maˇ yonˍ ve chaw taˍ ve yoˬ. Leh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw lehˬ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ, shawˍ paˇ leh hk'aˬ ma suh ve hk'aˬ ma g'a kuiˬ ve awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Shawˍ paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw chehˇ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ hk'aˇ shawˍ paˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw chi suhˉ jehˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le, shawˍ paˇ ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ g'a kuiˬ ve awˬ pon suhˉ jehˬ ve yoˬ tehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ cawˬ le. Laˇ g'a shiˍ geh yaˇ chi awˬ g'aˇ yuˬ naˍ hk'a nyi mehˍ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ chi maˇ gu teh leh suhˉ jehˬ ve le. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, shi uˉ cuˬ ceh kaꞈ ngaˇ maˬ k'oˆ ve, ngaˇ ceuˬ ngaˇ maˬ maˇ heˆ, ngaˇ ceuˬ hk'awꞈ mvuhˇ maˬ naˉ sheˍ le. Ngaˇ ceuˬ ngaˇ yaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi nyi tuˬ yoˬ mehˍ. A shu g'a kuiˬ cawˇ ve hk'a na taˍ sheˍ. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma kaꞈ cawˬ naˍ maˇ shehˍ nyi le. Shi uˉ cuˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve k'aw lawˉ awˬ meh nyi laˇ sheˍ. Maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve shi uˉ cuˬ ceˇ nyiˇ, dawˇ sha lehˬ ve shi uˉ cuˬ shehˆ, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ cuˬ awˇ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ cuˬ ngaˇ, maˇ nawꞈ k'ai puiˉ ve maˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve shi uˉ cuˬ. Ngaˇ ceuˬ ceh k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw mehˍ. Awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Shi uˉ cuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ ceuˬ chi ve teˇ ceuˬ ve hk'awꞈ nyiˇ maˬ cawˬ tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu maˇ k'oˆ a. Chi hk'e ceh g'a nyi mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ ceuˬ le le shi uˉ cuˬ meh a shu g'a kuiˬ ve le. Teˇ geh nyi laˇ sheˍ, chi g'a na g'a cawˇ ve leh awˬ g'aˇ g'a gaˬ le. Shi uˉ cuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve shi uˉ cuˬ chi a shu g'a cawˇ ve Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi teˇ maˬ lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ puiˉ leh co caˇ puiˉ ve chaw hui awˬ pon k'oˆ a ve. Chaw hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 9 ka naˉ 24, 25 hk'aw yehˇ laˇ chehˇ g'uiˇ daꞈ ve chaw, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ leh g'uiˇ shehˍ hpaˇ g'uiˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ leh a shu yawˇ awˬ to g'a awˬ puiˉ leh g'a co caˇ leh g'uiˇ ve chaw awˬ pon k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ chi hk'e te yehˇ laˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to haꞈ yuˬ g'a puiˉ ve maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ g'a puiˉ ve maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Shi uˉ ceuˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, dawˇ sha leh shi uˉ ceuˬ chi a shu g'a cawˇ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve cawˇ ve awˬ pon g'a tuˬ saˍ laꞈ kehˬ nawˉ ve a. Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˍ paˍ hui shi uˉ ceuˬ lawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, co teꞈ ha teꞈ shi uˉ ceuˬ a shu g'a cawˇ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ leh hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ a ve, chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo toꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve k'oˆ kaꞈ, yonˍ yeˬ huˉ yeˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ chehˇ ve cawˬ hui. Ngaˬ awˬ hk'aw lo ca haˍ yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, awˬ miˇ k'o bon hpawˇ hehnˇ jaˇ, awˬ hpawˇ maˇ hehnˇ leh awˬ hpawˇ tcuhˍ yaꞈ ve teˇ moˍ naˍ maˇ shehˍ cawˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ hkanˍ yoˬ. Laiˉ g'aˇ hui awˬ k'o baˬ hk'aˇ taˇ caˇ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ dawˇ cawˇ leh hui a ve maˇ heˆ laˇ. Hui hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ k'ai nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ k'aw maˇ heˆ ve hui ve peh jaˇ. Hui hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ heˆ law k'awꞈ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te k'awꞈ gu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ hkanˍ yuˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi k'oˆ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, yonˍ yeˬ chehˇ ve chaw k'o, laꞈ shawnˍ cawˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ k'oˆ laˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chaw hk'aw lo Saˍmaˍnaˍ teˇ caˍ maˇ heˆ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve, tuꞈ hkanˍ g'awˇ kaꞈ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ awˬ lawn k'o, shiˍ uˉ ceuˬ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh ve htaꞈ g'a tuˬ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve shiˍ uˉ ceuˬ, chi teˇ maˬ a shu g'a cawˇ le. Chaw hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ ca g'aw nyi leh k'oˆ a laˇ ve chi 1 Moˉseˍ liꞈ 2 k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve awˬ nyi maˇ k'oˆ, yawˇ k'awꞈ la ve chaw hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law nyi chehˇ ve chaw k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chi G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw lo teꞈ chehˇ hk'aw lo, teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ chi sehˉ g'a cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law k'o le, maˇ cawˬ mehˍ chaw hk'oˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve uˉ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve maˇ k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shiˍ uˉ ceuˬ chi Peˍtruˆ k'oˆ ve a shu g'a tuˬ le. Chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chaw hui awˬ pon yoˬ. Saˍ laꞈ ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ kaꞈ ceˇ cawˬ yaˇ nyi haꞈ shaˉ maˇ heˆ laˇ. Leh ngaˬ g'a jawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le Liꞈ hpu henˇ ve, chaw kaꞈ meuˇ a ve chaw maˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw k'awꞈ maˇ gaˬ la ve chaw kaꞈ maˇ, maˇ gaˬ la ve teˇ g'aˇ htaꞈ ma te chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh, awˬ chi awˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ tuˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a yaꞈ yuˬ tuˬ, yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ca nyi k'o, laꞈ shawnˍ shiˉ uˉ ciˍ k'oˆ ve kehˬ kaꞈ awˬ g'aˇ chaw haiˉ ca g'a maˇ heˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Hk'aˬ teˇ maˬ nawˬ dawˇ lo le, hk'aˬ teˇ maˬ nawˬ g'a gaˇ le g'a cawˇ le. Nawˬ a loˍ yuˬ a nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, a shu te k'o a shu g'a leh, teˇ g'aˇ maˇ te teˇ g'aˇ maˇ g'a, a shu teˇ g'aˇ te oˇ teˇ g'aˇ g'a. Chi a nyi htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hk'aw teˇ ceuˬ shiˉ uˉ ceuˬ dawˇ law le. Hk'a peu-eˬ ngaˇ ceuˬ nawˬ teˇ teˇ taˇ yuˬ k'ai mehˍ, ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ taˇ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve ceuˬ caˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ lonˉ gu a ve chi a htoꞈ ma le. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi shiˉ k'awꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ shaw hpoˇ a ve hpu shi mawˇ jehˬ Yeˍsuˆ paˇ heuˆ mehˍ. Teˇ naꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ shaw hpoˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo shaw hpoˆ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o hk'awꞈ kaˬ lo shaw hpoˆ k'o, nawˬ nyi ma kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve ngaˬ hui nyi ma chi a htoꞈ ma heuˆ gaˇ jaˇ ve chi beuꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve, ngaˬ ve hpu k'oˆ peꞈ, ngaˬ ve ธนาคาร yaꞈ nyi hk'awꞈ nyiˇ baꞈ cawˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve mehˍ. Hk'awꞈ nyiˇ baꞈ cawˬ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ tawˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Nyi, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aw nyi jaw laˇ, hk'aw ma le ngaˬ G'uiˬsha hk'aw lo shaw hpoˆ ve k'oˆ gaˇ ve chi hk'awꞈ ma oˇ kaˬ lo keu k'o, nawˬ nyi ma chi oˇ kaˬ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, leh Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ chi awˬ yawˇ shiˍ ve maˇ maw maw kanˉ te ve chi, yaꞈ hk'aˇ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ teˇ nyi k'o nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo shaw hpoˆ ve chi Yeˍsuˆ maˇ heuˆ. Nawˬ hk'awꞈ ma shaw hpoˆ k'o nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ, chaw maˇ hk'awˇ, hpu kaꞈ maˇ caˇ leh, teˇ hkawˇ k'awꞈ nyi nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu ca shaw hpoˆ k'o awˬ meꞈ tawˆ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ lehˬ hk'awꞈ ma tawˆ naˍ maˇ shehˍ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ hk'awꞈ ma shaw hpoˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve, ngaˬ shaw hpoˆ laˇ. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a biˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te ve chi, shu-eˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ ma shaw hpoˆ, hk'awꞈ ma ca g'a, hk'awꞈ ma te ve chi nawˬ shu-eˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aw lo shaw hpoˆ leh k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shuˍ. Chi beuꞈ laiˉ pawˆ na nyi piˇ ve, ngaˬ hui teˇ baꞈ ve hkehˉ teꞈ shiˍ hk'awꞈ nyiˇ shiˍ g'a vuiˬ g'a le. Teˇ baꞈ ve oˇ htaˇ k'o ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o, teˇ baꞈ k'o hkawꞈ shehˆ teˇ hkehˉ g'a caˇ g'a ve mehˍ. Oˇ htaˇ le shehˆ chi hk'awꞈ, chi hk'awꞈ htaˇ k'o, teˇ baꞈ ve a htoꞈ ma vuiˬ g'a le chi beuꞈ, teˇ baꞈ ve hkehˉ teꞈ shiˍ nyiˇ shiˍ g'a. Hkehˉ teꞈ shiˍ nyiˇ shiˍ g'a ve chi chaw hk'aw caˇ hk'awꞈ na hti chehˇ g'a le. Chaw caˇ k'o, laiˉ g'a k'o vaiˇ jaˇ behˇ ve laˇ. Laiˉ g'a k'o chaw mehˍ ve le. Nyiˇ shehˆ na hti ceh chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ le peuˬ ve mehˍ. Teˇ nyi ve hkehˉ teꞈ shiˍ teˇ shiˍ caˇ ve teˇ baꞈ hpfuhˇ, shehˆ chi nyi k'o shehˆ chi baꞈ. Hkehˉ teꞈ shiˍ chi daꞈ laˇ hk'a dehꞈ k'o, hpu kaꞈ peuˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ leh hk'e te peuˬ ve sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, teˇ nyi teˇ baꞈ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aw taˇ ve bon yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'awꞈ maw hkanˍ le. Teˇ nyi teˇ baꞈ taˇ ve hk'e teˇ shiˉ k'o shiˍ baꞈ laˇ, teˇ chi baꞈ laˇ cawˬ gaˬ la ve, teˇ pa ve shehˆ chi baꞈ hk'awꞈ maw hkanˍ le sheˍ. K'awꞈ kaꞈ hpoˆ le oˇ ve chaw chehˇ ve, shaw hpoˆ ve. Chi pa taw chi a nyi kaꞈ yehˇ hk'aˇ caˇ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te ve a shaꞈ chi ngeh jaˇ ve chi g'a yehˇ ve chi, shaˍ teꞈ te-o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te-o g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e le suh ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'e le suh ve taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ tuˬ g'a cuˇ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Na nyi hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hk'awꞈ ma shaw hpoˆ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve laiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ shu geh teˇ lawˬ ve, gaˬ teˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu ve htaˇ kaꞈ shu gaˬ k'oˆ ve, oˇ htaˇ te g'a ve, Ceuˇ caˬ awˬ saˍ laˍ liꞈ hpu kaꞈ hpu gaˬ htaˇ te g'a ve. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ shu mawˇ teˇ ca, shu mawˇ teˇ ca k'oˆ ve ngaˬ nyi oˇ teˇ ceuˬ teˇ baꞈ kaꞈ maˇ suh hpoˆ leh, ca pa taw ngaˬ teˇ moˍ taˇ te mehˍ cawˬ k'o le. Ha lehˬ a shaˉ shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ gaˇ ve laˇ, yaˇ teˇ moˍ cawˬ laˇ. Shu geh teˇ baꞈ kaꞈ maˇ htawˇ htawˇ leh, nyi naˉ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ piˇ laˇ ve chi yehˇ leh, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ mawˬ gaˇ jaˇ. Lehˬ chiˇ mvuh laˇ gaˇ ve, coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, daꞈ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ teˇ nyi k'o, k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo yawˇ te ve, yaꞈ shu shiˉ uˉ cuˬ laꞈ shawnˍ cawˬ, nawˬ k'aw maˇ shawnˍ puiˉ awˬ ve kaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'aw nyi k'o, cawˬ k'aw yawˇ yaw tuˬ yoˬ mehˍ. Chiˇ mvuh ve laˇ. Tawˇ maˇ yaw yaw te laˇ tuˬ laˇ, deˇ laˇ laˇ, tawˇ lo tuˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh ve laˇ. Mawˬ gaˇ piˇ. Coˇ caˇ ngaˬ haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, nawˬ hk'awꞈ ma tuꞈ hk'awꞈ ma hkanˍ ve ngaˬ shiˍ ve, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve pa taw, hk'awꞈ ma le cawˬ k'o leh k'oˆ laˇ ve, teˇ htehꞈ g'a ve, nyiˇ htehꞈ g'a ve, ngaˇ htehꞈ g'a ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ chi tawˇ yaw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ cawˬ ve, awˬ leuˉ k'awꞈ caˉ k'ai leh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ hk'aˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ k'o chi hk'e aˬ htoꞈ ma ca loˍ le laꞈ shawnˍ. Nyi chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ mehˍ, chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ mehˍ mehˍ. Teˇ hpawˇ k'o na maˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ k'o G'uiˬsha geh chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ ca loˍ le chi teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nehˉ na maˇ g'a shaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu ve dawˇ hk'aˇ ca nyi ve k'o, teˇ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ oˇ kaꞈ shaw hpoˆ ve yawˇ nyi htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma kanˉ cuˇ caˇ ve yawˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ ve k'o nyi a sheˍ hk'aˬ ma te daꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chi yawˇ chiˇ mvuh ve hkawˇ cawˬ ve, awˬ leuˉ k'o nyi a sheˍ nawˬ g'a kuiˬ leh uˉ peunˍ kuiˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ maˇ k'oˆ, cawˬ ve htaꞈ hk'a shuˉ-ehˍ maˍ laˇ chehˇ ve liꞈ hpu hk'aw lo. Awˬ lawn cuˉ kaꞈ laꞈ shawnˍ k'o leh uˉ ceuˬ kaꞈ leh oˇ kaꞈ chi hk'e te te guiˇ tuˬ maˇ heˆ ve. Teˇ hinˉ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a uˉ peunˍ ve, laiˉ g'aˇ laˇ-oˬ, jawˇmawˇ tawˆ la piˇ mehˍ. Uˉ ceuˬ g'a awˬ yaˇ yaˇ hk'e ve mehˍ. Oˇ hk'e ceh maˇ sheˍ, co co taiˍ taiˍ teˇ nyi k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ g'a kaꞈ k'oˆ a ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu la ve, chi kawˆ hk'a jawˇmawˇ maˇ g'a taˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ-oˬ. Miˬguiˬ kawˆ hk'a jawˇmawˇ maˇ k'oˆ mehˍ, oˇ teˇ g'aˇ shiˍ jawˇmawˇ le. Yaꞈ shu g'a ve uˉ ceuˬ g'a shehˍ hpaˇ shiˍ jaˇ ve mehˍ. Uˉ ceuˬ k'oˆ htaˇ k'o dawˇ hk'aˇ k'oˆ htaˇ ve chi hkawˇ hk'aˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ hk'e teˇ g'aˇ piˇ ve uˉ ceuˬ mehˍ. Ca pa taw liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o, uˉ peunˍ ve chi teˇ maˬ teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve leh co co taiˍ taiˍ awˬ cawˇ awˬ yanˇ kaꞈ nyi a sheˍ jawˇmawˇ hkawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve, oˇ teˇ g'aˇ shuˍ le jawˇmawˇ chi chi beuꞈ ve mvuhˇ miˬ hpawˇ jawˇmawˇ G'uiˬsha yuˬ ve a shuˍ le. Maˇ heˆ maˇ na teˇ te mehˍ. Oˇ gaˬ tuˬ maˇ heˆ teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ hui G'uiˬsha chiˇ taˆ leh uˉ peunˍ tcuh yawˇ geh maˇ hoꞈ ve yaꞈ shu uˉ ceuˬ taˍ ve shuˍ jaˇ oˇ ve lehˬ, aˉ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ tuˬ k'oˆ leh, teˇ hk'awꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, nyi a taꞈ sheˍ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh g'a uˉ peunˍ tuˬ yaˇ. Chi pa taw chi kaꞈ g'a dawˇ g'a nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ liꞈ hpu shiˉ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ ve htawˇ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ g'a ve, ngaˬ shiˍ mehˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ cawˬ ve mehˍ laˇ. Laꞈ shawnˍ g'a ve, chi pa taw ngaˬ g'a te cawˇ ve g'uiˇ daꞈ paˍ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve pawˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a ca leh g'a g'uiˇ ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a shaˉ ve, oˇ hk'e htaˇ g'uiˇ daꞈ g'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te gaˇ kaꞈ te maˇ heˆ mehˍ. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a suh g'a k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve yaꞈ nyi, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ te a laˇ ve awˬ te naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkuˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ htoꞈ ma te a ve suhˉ jehˬ tuˬ, laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ, na nyi hkawˇ cawˬ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi heh awˬ laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a shiˍ k'awꞈ e laˇ k'o, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ma yawˇ awˬ pon kanˉ te a ve laꞈ shawnˍ g'a tuˬ ngaˬ heh awˬ laˇ. Teˇ geh kaꞈ maˇ gaˇ taˇ k'oˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hpu k'oˆ ve cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yehˬ aˬ mehˍ toꞈ ve hk'aw g'uiˇ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e le. Aˉ poꞈ ve k'a oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hk'a peu-eˬ toˉ baˬ ve hk'aw lo k'uˉ nyiˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ ngaˇ awˬ suhˉ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ daꞈ, oˇ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Oˇ ngaˬ paw taˇ laˬ teˇ nyi oˇ hk'e cawˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi nyi a taꞈ sheˍ awˬ g'aˇ piˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo oˇ hk'e awˬ pon G'uiˬsha nyi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ te ve yaw ve g'a hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ luˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te ve chi cuˇ caˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ peuˬ pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi shiˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi te ve teˇ ceuˬ le le awˬ g'aˇ yuˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ to chi hpaˆ k'ai taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lehˬ teˇ geh le lehˬ awˉ lawˉ gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e le, geh leuˉ leh chehˇ gaˇ ve yoˬ. Haˆ k'ai gaˇ ve chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ to htaꞈ hpaˆ k'ai g'uˇ suhˍ htaˇ suh k'ai maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ co caˇ chehˇ leh te chehˇ ve yoˬ chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ hpehꞈ piˇ mehˍ. A hk'e le maˇ heˆ ve teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, teꞈ yaꞈ laˇ ve nyi a taꞈ sheˍ le teˇ nyi k'o chi taˆ e ve nyiˇ kaꞈ cuˇ k'awꞈ jaw g'a chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'o nyiˇ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ teˇ k'oˆ le. Teˇ hinˉ hk'awꞈ leh co co ve awˬ te ngaˬ k'oˆ leh nyi shehˆ hkawˇ k'oˆ leh mehˆ awˉ hkawˇ k'oˆ cawˇ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ kaꞈ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve, yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ hpfuhˇ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ te te laˇ ve co a k'aw lawˉ teˇ maˬ co moˍ hk'oˆ mehˍ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ ve k'aw jaw. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ yehˇ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ a. Chaw hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ htaˇ lehˬ, yawˇ oˉ peunˍ ve teˇ hinˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ yanˇ leh co co G'uiˬsha hpanˍ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te ve mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ kaꞈ yoˬ. Chi pa taw co co ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ leh suh ve peuˬ ve suh awˬ hk'aw lo chi taˆ e ve co mvuhˇ hpe lo mawˬ daꞈ ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ co kaˬ lo chi taˆ leh moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ chi taˆ e tuˬ yoˬ. Hk'e te leh oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ co co chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chehˇ ve awˬ te k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a laˇ ve hk'aw kaˬ lo le. Chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve chi G'uiˬsha geh chehˇ ve a k'aw lawˉ teˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ yoˬ. Liꞈ hpu ca nyi k'o nyiˇ k'o co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hk'aw gu a ve oˇ teˇ maˬ teˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a ga tuˬ, G'uiˬsha geh chehˇ ve chaw a shuˍ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ moˍ, maˇ heˆ leh k'o yonˍ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˆ e tuˬ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ leh suh ve chaw leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi a teˇ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh chi pa taw chehˇ kuiˬ chi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ k'o chaw k'o Liꞈ hpu k'aw nyi k'o le, nyiˇ htaiꞈ hk'e te laˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o shehˆ awˉ kaꞈ hk'e le kaꞈ shuˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi leh suh k'ai k'o oˇ Baˍraˍteˇsuꞈ chehˇ ve yoˬ. Leh teˇ nyi hk'oˆ suhˉ k'awꞈ la k'o k'awꞈ teꞈ tu leh cawˇ le cawˇ moˍ hk'oˆ ve te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ hk'awꞈ hk'aw loꞈ e ve leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ co co taiˍ taiˍ awˬ yanˇ hk'aw loꞈ e ve hk'e gu a laˇ ve nyi a sheˍ. Ngaˬ chehˇ ve chi awˬ ngeh jaˇ ve chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu a laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ hk'awꞈ maˇ uiˍ leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ le. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ jaˇ mehˍ, laiˉ k'awꞈ ngaˬ k'oꞈ e ve hk'aw lo chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chehˇ kuiˬ gu taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ k'o nawˬ hui kaꞈ oˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ, chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ. Hk'a peu-eˬ chaw hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co co g'a chehˇ tuˬ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. A shu chehˇ gaˇ le, yaꞈ nyi chehˇ gaˇ-oˬ laˇ. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te cawˇ ve laiˉ pawˆ k'oˆ ve ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw chi mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve le. Leh a shu yawˇ a loˍ te ve chaw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ g'a te ve. Awˬ pa ve a loˍ chi aˬ htoꞈ ma le, a k'aw lawˉ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ ve yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le hkui tcuhˉ teˇ maˬ le teh leh maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le yawˇ hkanˍ yuˬ maˇ k'oˆ, leh yawˇ awˬ meh ceh tiˉ miˬguiˬ mvuhˇ naw hawˉ Yeˍsuˆ awˬ meh ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ te leh hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo. Chi pa taw awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ g'a te ve. Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o hk'aˬ hk'e le, Yaˇ hpu lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Mawꞈ k'aw jawˇmawˇ ceh mehˆ, chi teˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw jawˇmawˇ. Yaꞈ hk'aˇ te ve chi yawˇ a loˍ te ve. Chaw chi teˇ hpaˍ hk'a g'a mawˬ le, nyi a taꞈ sheˍ yuˇ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, lehˬ kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ te leh awˬ heˆ te ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ a na nyi tuˬ yoˬ. Chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve, a shu teˇ g'uiˬ leh awˬ hk'e te g'a ve a. Ngaˬ hui te aˉ puiˉ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh paˍ e toˇ paˍ toˇ nyi maˇ k'ai jaw ve ngaˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ mawˬ chi ve ngaˬ hui chaw ca hui meh mehˍ. Heˆ maˇ heˆ ve naˉ ve chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ meh te leh a tuˬ te ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ chaw naˬ chaw kaꞈ ca na e la ve teˇ k'oˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve peh jaˇ mehˍ chi beuꞈ. Laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ hui jaˇ, na e law, na e law, na e law, na e law. G'aˇ hteꞈ g'a yuˬ ve cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e te g'a ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, na e ve, anˇ tuˬ mawˬ ve, awˬ heˆ awˬ ha mawˬ ve, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ ve mawˬ gaˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ hehˆ paˍ ve cawˬ ve, oˇ chehˇ mehˉ ngawˬ yaˇ cawˬ ve maˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, aˉ htaw hk'awꞈ nyiˇ maˬ leh coˇ te taˇ ve aˉ htaw gu ehˍ. Aˉ htaw hk'a dehꞈ tcuhˆ jaˇ te ve, co awˬ hkuiˉ nu kaꞈ maˇ tcuhˆ tcuhˆ te taˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˉ htaw shawˆ mawˬ laˇ yawˇ kaꞈ, shawˆ mawˬ laˇ, maˇ shawˆ a laˇ. A jaˇ a shuˍ kanˉ te leh oˇ ve neˇ te ve, awˬ miˬ chu g'aˇ hteꞈ ceh leh suhˉ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ toꞈ ve nyiˇ ve kaꞈ, oˇ awˬ hkuiˉ nu kaꞈ maˇ tcuhˆ tcuhˆ te leh oˇ kaꞈ pawˆ keu ve zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mawˬ, a miˬ kaꞈ maˇ toꞈ mawˬ ve a. A laˇ, a jaˇ cawˬ ve yoˬ. Nyi a sheˍ nawˬ chi htaiˇ ve oˇ ve a ca nuˬ k'oˆ ve saꞈ le. Awˬ ha te shehˍ hpaˇ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ htaˇ biˇ lawˬ oˇ teˇ ca ve, chaw bvuhꞈ keu ve saꞈ lawˬ to te ve laiˉ ceuˬ laiˉ te keu ve, nyi a taꞈ sheˍ yawˇ maˇ jaˇ mehˍ yawˇ laꞈ g'awˇ teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ pawˆ laˇ hk'e te awˬ yanˇ yuˬ leh kuˬ laˬ ve, oˇ hk'e te laˇ teˇ nyi hk'aˬ hk'e le. Oˇ htawˇ nyiˇ geh laˇ ve chaw k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Toˇ paˍ toˇ nyi teˇ g'aˇ k'o vuiˬ, teˇ g'aˇ k'o mawꞈ, teˇ g'aˇ k'o vaꞈ, teˇ g'aˇ k'o tuˬ awˬ ha te chaw ca ve, a po po pa pa te ve, chaw ca a maˇ heˆ, chaw chi teˇ g'aˇ maˇ g'uˇ maˇ na k'ai ve a. Laiˉ g'aˇ suh teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ laˇ ve chaw ca na leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ cawˇ yaˇ awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e leh, oˇ htaˇ ve a peu daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ve, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu g'a k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ yaw ve, chi beuꞈ awˬ ha hpu g'a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na maˇ g'a g'a ve tawˇ hkawˇ law ceˇ. Oˇ htaˇ ve awˬ ha hpu g'a k'o dawˇ sha lehˬ leh G'uiˬsha chi beuꞈ ve, chi beuꞈ ve awˬ ha hpu g'a k'o toˇ paˍ toˇ nyi awˬ hk'awꞈ dawˇ maˇ k'awꞈ te k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ g'a zuhꞈ e yoˬ k'oˆ ve law oˇ paˍ ve heuˆ jaˇ ve nawˬ. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ teˇ maˬ le, dawˇ nyi k'oˆ ve, ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˇ yaˇ ve teˇ hpaˍ ca te te mehˍ. Awˬ heˆ awˬ ngaˇ te g'a maˇ ve htaꞈ taˇ yoˬ. G'uiˬsha loꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Awˬ lawn k'o chi hk'e te g'a ve chi Yeˍsuˆ maˇ te kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw oˇ ve ceh taˇ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Lehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ haiˬ ve htaꞈ te ve chaw-oˬ, tawˆ k'ai. Yeˍsuˆ awˬ meh yehˇ ve chaw maˇ heˆ ve pehˇ jaˇ. Chi pa taw chi kaꞈ g'a shiˍ ve awˬ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ chi a shuˍ le. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le hk'a yuˬ peuˬ ve Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ laˇ k'o oˇ hk'e ve mehˍ. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Maˇ mawˬ jaw awˬ cehˬ chi teˇ caꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ ve, tares k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ le, tares k'oˆ k'o chi maˇ daꞈ ve caˬ. Laˇ hkawˇ k'o naˉ viˬ tawˍ laˇ. Viˬ k'awˍ, viˬ k'awˍ, viˬ k'awˍ leh chi wheat caˬ daꞈ ve le. Nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, nyiˇ maˬ chi aꞈ ca nyi k'o, dawˇ nyi tuˬ nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn chi aꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa yehˇ leh k'oˆ ve, maˇ heˆ ve maˍ paˍ leh yawˇ ve maˍ ve aꞈ tawˇ hkawˇ nyiˇ ceuˬ yehˇ leh yehˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ shiˍ ve, daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ k'o, nawˉ yawˇ aꞈ caˇ paˍ chi maˇ heˆ ve awˬ yawˇ taˇ hkuiˇ htaˇ ca hk'awˇ shiˍ la ve. Awˬ yawˇ nyiˇ ceuˬ miˬguiˬ teˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ shiˍ keu k'o, awˬ yawˇ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ yeˬ la ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yawˇ yeˬ la ve aꞈ, oˇ ve yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ g'a mawˬ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, A, Jawˇmawˇ, nawˬ shiˍ ve mawˇ chi nawˬ caˇ paˍ chi maˇ heˆ ve awˬ yeˬ kaꞈ shiˍ keu law. Chi pa taw ngaˬ hui caˇ g'awˬ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ taˇ g'awˬ a. Awˬ lawn k'o, chi maˇ heˆ ve awˬ cehˬ leh heˆ ve awˬ cehˬ cawˇ ve kaꞈ teˇ geh teˇ hk'e te pehˇ daꞈ k'awˇ daꞈ ve awˬ geu law. Aˬ meh teˇ nawˬ maˇ heˆ ve awˬ cehˬ g'awˬ baˬ k'o, oˇ ve daꞈ ve awˬ cehˬ kaꞈ g'awˬ baˬ laˇ. Chi pa taw hk'e te hpehˇ teˇ geh uiˍ la piˇ. A k'aw lawˉ htaˇ leh awˬ cehˬ hk'a shuˉ e meh. Yaꞈ hk'aˇ te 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 leh k'awꞈ meh laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, awˬ cehˬ chi peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ le nyiˇ ceuˬ chi pehˬ daꞈ fuiˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ nyi k'o ngaˬ mehˉ dawˆ henˇ yuˬ hk'aˇ ceh k'oˆ gaˇ ve le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ hpawˇ ma yehˬ k'a hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, yehˬ k'a hk'aw lo teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma yuˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Leh htaiˇ chaw geh k'o, yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ceh yonˍ ve mehˍ, awˬ pa awˬ e maˇ yonˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ nyi, G'uiˬsha-oˬ, maˇ yonˍ ve chaw a ciˉ haˆ yuˬ tcuh, maˇ heˆ k'o maˇ yonˍ ve chaw a haˆ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ mehˍ. Yuˬ baˬ k'o nawˬ naˬ jaˇ ve mehˍ. Awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha haꞈ jaˇ, awˬ hpawˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ maˇ heˆ ve maˇ teˇ te ve nyi a. Awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e te hkanˍ chehˇ a, g'aˇ hteꞈ hkanˍ yuˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ hpaˇ daꞈ lawˇ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ naˬ ve, yawˇ kaꞈ leuˉ leh venˇbaˆ k'awꞈ te k'ai maˇ k'oˆ leh nawˬ ve awˬ yaˇ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ naˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a law ve Yeˍsuˆ a yaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ yeˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ meuˇ hk'aw ngaˬ liꞈ bvuhꞈ hkawˇ maˍ ve G'uiˬsha ca yuˬ la ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi tcuhˍ yaꞈ piˇ jaˇ. A hk'aw k'o, shaˉ hoꞈ peh jaˇ maˇ heˆ laˇ, yuˬ baˬ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ yawˇ. Hk'e te g'a te hkanˍ chehˇ a ve awˬ yanˇ lawˬ ve mehˍ. Chi pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Nyi a sheˍ chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ te ve, maˇ daꞈ ve teˇ te ve htaꞈ te G'uiˬsha maˇ tcuhˍ yaꞈ leh, nehˉ g'a te maˇ ve te gaˇ ve awˬ yanˇ lawˬ ve ceh mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ k'o hk'a dehꞈ g'a huˉ yiˍ g'a ve awˬ leh hk'a gaˬ oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi aꞈ nyi k'o teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chaw haiˉ ca kawˆ maˇ heˆ ve yoˬ. G'uiˬsha meh teꞈ chiˉ maˇ te laˇ hk'e te hpehˇ ve shuˍ jaˇ laiˉ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ chiˇ baˬ, awˬ yanˇ ceh lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve yaꞈ nyi teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve a shuˍ le, awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chi awˬ te teˇ hk'awꞈ leh co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve. Oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve mehˍ. A g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve teˇ pawˆ teˇ Liꞈ hpu nyi k'o ngaˬ hui ve GPS teˇ pawˆ teˇ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ ve oˇ leh htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ peuˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ yuˬ leh g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a. Chi pa taw G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te a k'aw lawˉ teˇ kaˬ lehˬ cawˇ mvuh cawˬ kuiˬ lo g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi taˆ e ve awˬ to teˇ awˬ teˇ paˍ lehˬ, chi taˆ e ve hk'aw lo oˇ teˇ kaˬ lo gaˬ ve chaw lehˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ve ceh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ te Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Oˇ kaˬ lo hk'awꞈ ma laꞈ shawnˍ g'a ve ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi pa taw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la piˇ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ gawˬ ve teˇ hkehˇ ceh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ baˬ maˇ leuˇ nyi a sheˍ hk'aw ma le. G'uiˬsha hk'aw lo coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ k'awꞈ laˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yawˇ geh co co chehˇ tuˬ ve le teˇ maˬ le. Chehˇ tuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, na nyi hkawˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ, yawˇ geh chehˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi a k'aw lawˉ chaꞈ kaˬ lo chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ fuiˍ a ve tehꞈ ve cawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ ngaˬ geh chehˇ tuˬ ve chi Awˬ pa ve a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, chi teˇ maˬ ve hk'a nawˇ mehˍ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te ve, dawˇ ve, caˇ ve dawˬ mehˍ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ oˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a k'ai ve, oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha a loˍ mehˍ. Chi pa taw cawˇ yaˇ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ le tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'aw kaꞈ, uiˍ jaˇ ve awˬ lonˉ chi shehˆ maˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ chehˇ kuiˬ hpfuhˇ kuiˬ ceh htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaw ve te ve yehˬ k'a hk'aw lo, hk'aˆ hk'aw lo, ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ yuˬ a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yoˬ. Leh Hkriꞈ yaˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui gu hehˇ-aw laˇ, hehˇ-aw laˇ, teˇ maˬ naˍ gaˇ, teˇ geh bon lawˬ le. Teˇ geh ngaˬ hui awˬ lawn chi a shu yawˇ to cha nyi leh, a k'aw lawˉ teˇ htehꞈ ngaˬ hui g'a na nyi cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ lehˬ ngaˬ ve a loˍ maˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ lehˬ suh teꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ngaˬ yawˇ ve awˬ ceˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve jawˇmawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'oˆ ceuˇ maˬ nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ jeˬ ve chi teˇ maˬ te laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, gu hehˇ ve lawˬ chehˇ ve hpehꞈ ve chi teˇ g'aˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ geh k'oˆ laˇ. Paw sha awˬ shaˉ naꞈ ngaˬ teˇ geh awˬ yanˇ chi yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ maˇ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to haꞈ shaˉ ve taˍ leh yehˬ k'a haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai tuˬ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o hehnˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ te htaꞈ nyi htaˇ hk'awꞈ ma ha leh tuˬ cawˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngeh jaˇ ve a shaꞈ chi lawˬ g'awˇ shaˉ i jaˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ gu teh taˍ leh hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, piˇ laˇ tuˬ ve, chehˇ kuiˬ g'a tuˬ awˬ ceuˬ laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, chaw haiˉ ca maˇ lehˬ daꞈ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 4 ka naˉ 10, Caˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ daꞈ maˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ htehꞈ laˇ sheˍ. Lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai k'o, nawˬ hk'awꞈ ma gu taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nyi ma awˬ taw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ hk'aw coˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, ka te hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ k'awꞈ la htaꞈ ngaˬ gu hehˇ leh lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ yaꞈ cuˇ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lawˬ ve yoˬ.